Atochin chitab kolenjin eng ketesiet noton neichome nebo Kass TV kakituye twan elokab emet cheitun ibwat ile eng kila kasitab oeng kemi twan eng kibagenge eng tetutiet konoton nebo ikweny emet. Tepchingei en inguni emetab Kenya kesoman budget eng kasitab ang'wan, noton ko budget nebo kenyitab mung'aret nebo kenyitab 2026 2027. En budget noton koboto kora chepkondet anan legut anan kemuch kemwa kele aisurut nekokinde chaik chekioldo kong'etegei emoni koba emotinwekab sang noton naat ko export levy. Mwa alake en kabatik kole noton komuch koyai komanyor siret chaik chebo emoni en emotinwekab sang. Kobaten kimoche kenai noton kot mising. En komalo kenyoru CEO noton nebo Tea Board of Kenya inendet ko Willy Mutai komwoe kole tos kakwautiet nebo kinde export levy anan kinde aisurut chepkondok anan aldaetab chaik kong'etegei emoni koba emotinwekab sang kotos noton komuch kong'em anan kotoret en oleo kabatisiet noton nebo chaik. Komait yoton ngetaun olekab emet cheitun en ketesiet nebo Kass TV. Kainenyu ko Shadrack Mutai Itagat. Koikoito kurset koityi biikab emet komatkonyor kaiweisiet agetugul kotinygei ak miondo noton nebo Ebola notesetai kebaorionji en alake en emotinwekab sang chenekityin ak emoni. Kosubkei ak rubeiwotab President Professor Kithure Kindiki kotestai serikali kokimit chikilisiet en kiwatosiek chebo emetab Kenya en tokyinetab keter komait emoni mionoton bo Ebola. We are calling on the members of the public not to panic, but also encouraging them should one feel of symptoms that are unusual, it's good to look for medical attention just to make sure that we are all okay. And especially these are Kenyans living in counties along our borders with the western side of our border, and also those who are within our points of entry, and those also who have contacts with the refugee camps and referral health facilities where these patients could be referred. So thank you very much. And the Ministry of Health has assured us of consistent update so that members of the public can keep knowing what government is doing. We have set aside enough resources to make sure that we manage the situation, and very soon we hope to come out of it. Thank you very much. The government, through the Ministry of Health, is making every effort to make sure that we prevent an occurrence of Ebola in our country. We are doing this in collaboration with our regional and international partners, the WHO, the Africa CDC centers, the US CDC centers, friendly governments, and I must commend the Ministry of Health for the leadership they have shown so far. The government offers maximum support to what you're doing to make sure that you protect our people from this very, very dangerous disease. Ak en county nebo Baringo kokakotoi strike anan kwelchi boisiet alake en kanyoik cheboisie en sipitalit nebo Baringo County Referral Hospital en mwaet kole akoi nguni kotomo konyor melekwek choton chebo arowek 4. Kamwa kole momiten amune agetugul komoe kosikong makutikwak en mwaet kotestai kosuldaen boisionikwak en oret nenyolunot. Kakambaket kiboitinik cheboisie eng sipitalit nebo boror nebo Baringo County Referral Hospital nemiten eng taonitab Kabarnet kosubkei ak musharaikwak chemwoe icheket kole tom kelipan icheket en arowek 4 chekokosirto. We are being told that the budget is limited, and yet the major contributor of the revenue in Baringo County is health. So if at all the health sector is the one providing the major revenue, why is it that health is neglected in Baringo? They are busy constructing hospitals but not employing staff. What they are doing is basically replacing staff who have gone for their retirement, moved out of the country, or some have demised. So if at all they are doing employment, why is it that they are constantly replacing the staff? Kosubkei ak Kate Seronei koboto Vivian Chebet kokamwa icheket kole kikotebi eng kasarwek 4 kotom kelipan musharaikwak ketestai komiten koimutik eng lipanetab korik. Karirta icheket kiboitinik choton Michael Cherongen neten ko administrator eng sipitalit noton bo level 4 hospital nebo Kabarnet eng kit nekamwa neten kole tindoi kamuiset koboto kochilchin icheket kong takowektagei eng boisionik eng kit nekamwa icheket kole mawektogei kolekit kosubkei ak musharaik chekotestai koib kasarta nekoi missing komakilipan ichek. The fourth month, we've not been paid. How do they expect us to work with an empty stomach? Being a nutritionist, I don't advocate for that. I don't want to work when I'm a malnourished nutritionist. I want to lead by the example. I want to raise my family, which is not malnourished. Why? Where is our money going? We cannot even get food, adequate food to eat. We want to report to work very early in the morning. We don't even have money in our pocket to facilitate the transport. Okot kunoton kokarirta kora boisionik chetinyegei ak tetutik eng sipitalit noton bo Baringo Level 4 Hospital nekamwa neton kole miten alak eng kiboitinik chemiten eng contract kongete 2018. Hapa sisi mali tuko maternity itself iko na 14 contracted staff. Saizi PNP wamebaki huko ni watatu. Maternity is paralyzed. How do you expect someone who is tired to offer services to a client? Na maternity ni continuous admission of clients. Huwezi ambia mama usikuje maternity just because someone is failing us. Clients are suffering. Wamama wanateseka huko. Unafika huko mama anakasirika, anasema umsaidii vizuri just because you are two nurses in shift. Kong'eten taonitab Kabarnet, Baringo County lokab emet chebo Kass, ane ko Tom Chepsoi. Katestai kokon biikab emet kerenywan kotinygei ak kakwautiet nekomuch koib kapkirwok en betutab amut komwa kole kikisto en boisiet neki rubeiwotab President Rigathi Gachagua en oret noton nenyolunot. Kosubkei ak okiliot Kipkoech Ng'etich ko tilet nekokon kapkirwok ko neboto rarunet noton nebo anan koboru kole makikon tilet neititaat en mwaet kole kotok komwa kapkirwok kole miten alak en ng'atutik chekimokisib en kasarta nekityeme Senate koisto en boisiet Rigathi Gachagua. Kwa okiliot nekuitos ng'alekab katiba chebo emetab Kenya, amache amwa ale very clear amun koba High Court Justices Ogolla, Frida Mugambi koboto Justice Murima ngot ko mure uyan yon kole manyor a fair hearing Rigathi Gachagua neki deputy president nebo emetab Kenya. Yon kainyoru ile manyor a fair hearing, kaikonfirmen ine ko under article 165 nebo katiba nebo Kenya ko konyolu komwa kole kakequestion impeachment inoton. Ngot kikochi damages kochomdo article 22 nebo katiba nebo Kenya. Amwa kounondon amun the right to a fair hearing under article 49 ak 50 nebo katiba nebo Kenya ko makibose, makichuchuche, lazima kikochi chito a fair hearing. Kikole Senate konu baornatet bichu tugul, konu Senate, konu bunge baornatenywan ak konyoko baornatenyin akine Riggy G. Lakini kingakemwa kele kamian Riggy G ako kimakomiten time missing nekilelen kele kiloboti amun mamiten time limit inisoman in article 145 akoi article 150 chebo katiba nebo Kenya. So ko konyolu kequestion impeachment ini. Komakomi acha kole High Court in makikochi right to a fair hearing, makikochi manyor due process Rigathi Gachagua ak itya kokeny komwa kole makiquestioni, makidisturbeni ng'alekab impeachment ini. So atinye shida en uamuzi non kobo High Court nekokole kakinyoru man kimi makosa en ng'alechu bo impeachment. Makikochi chichi nafasi neyome koib baornatenyin. Kongakonyor kounondon non ko kit nekakiyai kinyume cha katiba konyolu kemwa kele null and void. Kotakemiten logoitingei ustaetab Rigathi Gachagua kobun kapkirwok koimongei ak ichek meng'ikab county nebo Kericho akomwa kole kobunchi komonut tilet noton kokon kapkirwok en kesit nekiib Deputy President Rigathi Gachagua kotinygei ak istoenyin en mwaet kole kitok kokisib oret nenyolu bunge nebo emoni kobun impeachment nekisuldaen nebo keisto en boisiet Rigathi Gachagua. Kong'ololjin ketesioni en oret ne inegen komwa meng'ikab county nebo Kericho kole koyai imanit kapkirwok konapta tiletab bunge nebo kole kikisub arorutik tugul en istoetab neki deputy president en emoni Rigathi Gachagua. Kainutik kekurenon Pastor Mutai Josephat, ak ameng'indet nebo Kericho County ako kongoi kabisa amun en ni kokisupte kabisa ele kowendito judgment nebo Rigathi Gachagua. Kewekchini kora kongoi kotini amun koyai kora kit nemie amun koko matokeo kokitinye kayanet ine kele wendi kou noton. So amun kimi makosa man kotiengei kityo mooni chito yan kakisindan. En koinutik kekurenon Richard Mutai nebo ng'echeret nebo bunge la mwananchi en Kericho. En kamoche akon kerenyun akane akobo en tiletab kapkirwok nekokitil amut akobo impeachment nebo His Excellency Rigathi Gachagua. Ko amache ataunen korok amwa kongoi kabisa en High Court en kirwokyok chebo High Court en ng'alek chekoyai. En kokikere kele ndakokakiba kot kemwa kot ke question en ng'alekab impeachment nekikokiochi en Rigathi Gachagua ko kokikere kele kotoeku kotokonu boriet neo kabisa en ng'alekab kewekyi ng'echeret kora Rigathi Gachagua en koek deputy president nebo emoni. Kosubkei ak meng'ichoton komakat en kandoikab bolotet kondochin Rigathi Gachagua kokonyit tiletab kapkirwok en kasarta kora nekokikochi lipanetab rabisiek cheite milionisiek 50 nebo ng'emetab imandanyin. Nanamwochi Bwana Rigathi alenchi mayata so muiten kou noton amun sheria kisubi amami chi nekelenen o chi en sheria kobaten sheria ko agenge amun ele komwaita judges ko komwa inei kou kokingende so kimoche kemwa kele kemwochin kora biik tugul kelenchin koketrusten kotini nebo Kenya amun kokon judgment nekokararan koik kityo ng'alekab 50 million chon kokikoi Gachagua ko makinai kele amune sikobit kikochi 50 million Gachagua ako kikayai makosa. Kainutikyuk kekurenon Peter Sigei meng'indetab Kericho County. Kit nekomoche amwa akane akobo ng'alek chekotesetai amut en kapkirwok akobo neki president Rigathi Gachagua. Kit nekomoche amwochi kirwokikyok chebo kapkirwok ko kowawekyi kongoi mising en tilet nekotil amut akobo kesit nekikoim biik neko among'u ale ko en inguni ko ot Kindiki akine kokoimegei kole ngwany wendito ano kesini lakini amoche awekyi kongoi kirwokikyok chebo kapkirwok yekon kokatil amut kole kikiimbichan Gachagua en imanit kikisib ng'atutik. Kosubkei ak meng'ichoton ko kobunchi kora kamanut kalyet nekokibaorionchi en emet kong'eten kokon tilet kapkirwok. Nanamwochi kora biikab emet alenchi kongoi amun akere biikab Kenya kokokuyo masharti chebo kotini amun makoi kimuch amun maimuch kobit maandamano kotok kele kokokuyo biik maana nebo kotini ak tilet netile kotini ak uamuzi agetugul nemong'u ko kokoritikan raia konai kole ngoyai chito makosa iloe mosikeng'ung. Kongoi kabisa en biikab emet ndamun makikere ng'alekab kalyet, kikere kalyet kele kosulda, mamiten boriosiek. Aripoteni logoiwekab emet chebo Kass kong'eten county nebo Kericho, kainenyun ko Robert Siele. En county nebo Narok koimong'e akichek biikab emet okon kerenywan kotiengei ak tilet nekokon kapkirwok en betut nebo amut kotiengei ak istoet noton nebo nekirubeiwotab president Rigathi Gachagua en ngandan kotok alake kokochin kosubet kakwautiet nekoib kapkirwok komi chemwoe kole komonyolu tilanoton en mwaet kole kikobit demokrasia en emoni ko en inguni kondochin anan ko ng'ololindet Rigathi Gachagua nebo kandoik chemomiten en serikali. Wirtaet nekokiwirta Gachagua kobo man, bo man wirtaet nekowirta kotini amun kewirten konyil oeng kobo man. Ko kokiyange biik makiyoni kesit nanyin. Teleli serikalit kou ole kou. Kerenyun ko kaungan Gachagua koapilen kesinon. Kisapoteni koapilen amun en keret nekikiyan ak echek kounondo kokichome ako kisapoteni. Appeal inon kobo Gachagua asapoteni Gachagua koapilen kesit amun Kenya ini ko Kenya ini kingong'eten kenyor kandoinatet ko kikiyonchi chamaisiek chechang kosom ng'echerok. So komokimoe serikali ini kong'et koesio amun opposition leader nguni nekingen ko Gachagua. Momi opposition leader age. Yekiistoengei bolotet noton nebo istoetab Rigathi Gachagua eng Ekusingong komosta nebo kabatisiet kokemwochi kabatik koboisien keswek chekikomuch keyochi chikilisiet akokon rurutik chechang eng kasarta noton nebo kabatisiet kong'ololchi sirikab logoiwek en ofis cheechen chebo benkit noton nebo KALRO komwa ofisayat neo. Anan nebo ng'echeret en board Dr. Thuo Mathenge kole tinye ichek ng'omutik cheyoe chikiletab keswek cheyomotin ako cheititootin chemuch konyorunen kabotik kelchin neo kot missing. Kabit nito eng kasarta nekokotet kibagengeitab KALRO tuiyet anan conference nebo kabatik ak ng'amotik kobun kibagengeisiek cheterter. We are having our scientific conference from 15th to 19th of this month. And we are here to encourage all Kenyans, including more the farmers, the investors, the business people, the other scientists, to come and showcase what they do and also to interact with the researchers that we have in this institution. We have a lot of business that you can engage with KALRO. You can learn from KALRO what to do. That's why we are also talking about the young people, the youth. Please join us from 15th. You come and learn. Don't say there's no employment. It's more creation of employment from that day of 15th. We look forward that from this conference, we can be able to unlock some of the challenges and opportunities that can help us to scale some of the innovations that are coming from our scientists. Eng komostanyi komwa Director General nebo kibagenge inoto Dr. Patrick Atiem kole boisien ichek kora musoknotetab kasari asikoityi kabatik eng tokwek cheterchin. This technology koboisien data, big data. Data kikoyai koyai science ng'alek tugul. Kiko collectan data Kenya, Africa ak global. Ngot ko ng'alekab bandek ko kikende ng'alekab bandek sanduku moja. Ko this AI komache kityo konai kole shida yako ko nee. Kong'et kocheng report tugul kulingana na the data nemi sanduku nemi database akolechin mkulima shida neng'ung komeche komii. Kotinygei ak minutik alak chebo komonut kosam Katiem temik kokol minutik alak cheibu borotet ak kelchinoik cheterter amat kotiegei bandek kityo. Ongetou kewal mawazo nebo kobotik mateketegemeanen bandek. Economy nebo sai kemoche keboisien diversification mi amu kitinye problem nebo climate change, mi kitinye varieties, kitinye crops alak chemuch ko survivan, kitinye neu cassava, ako cassava kotinye soko neo ochei. Cassava nemuch inde kityo mbar ak inyoru tuber nebo 20 kilos. KALRO ko kikonyoru kikoba tai ochei ng'alekab cassava so ak sweet potato chemuch kotoretech. Kaitechi ine kabatik komat koboisie bandek chekikonunio anan chekikoyakitu amat kokochi tuga koam amu ibu noto mionwogik. Aflatoxin kobunu bandek chemakima, bandek chekakikonor eng store komait moisture nebo 13%. Kong'et bandek kae konyoru tuguk alak chekile molds, ko those molds ko chemekoni yebekeng'a kokochi chito kit age nekile aflatoxins. Ko aflatoxins wasayansi kikotoben kochikil kole these aflatoxin kotinye relationships ak korotwek chekokomong chemomuch keelewan, mojawapo kou cancer. Komatikany kekoite koba zero, kaikai kemoiten amatakikoi teta because yekikoi teta koam teta kokonin chego, ilu chegae kowekchigei ng'alek chekayach. Kibagengeitab KALRO koyae chikilisiet nebo keswek chenin chebo minutik cheterter eng emoni. Aripotenchini Kass logoiwekab emet eng county nebo Nairobi. Kainenyu ko Samson Kurgat. Karutechi en betutab raini Director General nebo ureriosiek Timothy Kilimo koboto rubeiwotab governor nebo county nebo Uasin Gishu Evans Kapkei ak kiwanjet noton nebo Kipkeino asikobit kochikil kawang'unet nebo tekset nebo kiwanjanoton. Kamwa cheltetat kiwong tekset nebo kiwanjanoton en kasarta nebo arawek 12 chemiten tai. Kotinygei ak Director General noton nebo ureriosiek anan sports eng emoni Timothy Kilimo yekangorutochi kiwanjetab Kipchoge Keino Stadium nemite eng taonitab Eldoret, komwoe ine kole tesetai komie kawang'unetab teksetab kiwanjanotok ne akoi nguni komite kebeberta 45. We came in as stakeholders to basically check on the progress of the project, but also to resolve a few issues that were delaying the project. One of the issues is the boundary wall on the eastern. section of the stadium, which we are working closely with the county government. They had already done some work a bit, but we are finalizing on a section that is remaining. On the northern side, we were trying to resolve a space within the Kura Road, which will enable us have space within the stadium, which we will do what we call an evacuation road within the stadium. So that's something also we, as stakeholders, we are able to do it. And also on the western section of the stadium, there is power lines that we want to relocate. And we have Kenya Power who are here, and they are ready. They're only waiting for the contractor to pay some small little money for relocation, and they will set up to finalize on the work. Time we were here, we were at 31%, and now we are at 45%. That shows you that we are progressing very well. In terms of structure work, we're only remaining with the southern the pavilion, which is still undergoing construction work. The other remaining major work is the roof and the pitch and the tartan. Mwoe ine kole akot nganda kokorik ureriosiek chotok chebo AFCON komakoi kiurerene kiwanjanotok kobate imuchi kotach timisiek alak eng tetutik chotok chebo chopchinetabgei. Some people out there are saying that this venue may not be ready to even host AFCON. What we had given as an alternative stadium, the venue for Kipchoge was not the main venue for AFCON. It is an alternative venue for AFCON. And it is still on course to be the alternative venue for AFCON. We are ready to do it by December. And we are also going to do test matches early January. And if there is need to do AFCON, even in Kipchoge and outside Nairobi, Eldoret Kipchoge Stadium will be ready for that. Kamitei kiwanjanotok rubeiwotab gavana nebo Uasin Gishu Evans Kapkea neilosu boisiet netesetai eng kiwanjanotok kikowekta let mising ureriosiek eng county notok nebo Uasin Gishu nemwoe ine kole akoi nguni komitei komie tetutik chotok chebo kawang'unet. So we want to appreciate the contractors and the client and all the multi-agency team that is working for this stadium. There are some areas that we are supposed to do as county government of Uasin Gishu, and we are assuring the ministry, we are assuring the contractor, and we are also assuring the consultant that our part we will do as the county government, whether it is Eldowas or our Department of Health, Department of Lands, Department of Sports, we will make sure that what is required of Uasin Gishu County, we will deliver within the timelines so that the contractor can proceed with the work. Kamwa Kapkea kole mitei eng kibagenge koboisie ak serikalit neo koro kole kakimuch kisuldae teksetab kiwanjanotok ak kiwanjet noto nebo 64 Stadium nemwaat kele mitei eng kwenutab kiwanjosiek chotok chenyolu kiwong akomite eng panganutikab serikalit neo. Discussion that is going on, and I know after here we are also having a discussion with the DG on the progress for the 64 Stadium, and maybe at the end of this we will be the ministry will give you what will happen after the discussion with the ministry. So there's a discussion that is going on how we can work on also completing the 64 Stadium. Kong'eteke taonitab Eldoret eng county nebo Uasin Gishu, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyu ko Isaac Kogei. En county nebo Bomet kotestai committee noton netinye chobetab budget nebo county noton koum keretab biikab emet kotiengei ak alak en boisio moche kisuldaen icheket en kasarta nebo kenyitab mung'aret agenge nemiten tai. Kaindochi noton MCA noton nebo Merigi en Bomet East Peter Lang'at kole bo komonut kiyum keretab biikab emet sikokon akichek makutikwak en budget netat kisuldaen. En ng'alechu bo public participation ko kokibwan sinyoketeben wananchi kelenji tuguchu kikoreisen en public participation yukinye ko kokikapcharen en proposed budget nekokikonech en executive sikwo keker yekokotuiyo committee akobo report writing keker kele kakinde orit sautikab wananchi chekomoe wananchi kole ketoret en sector mbalimbali. So kamoche amwa kityo kole process ni nebo budget netesetai kibendi committee tugul kot ketar amun public participation ko required keyai sikokuitos wananchi kole kichoptoi ano budget. Rabisiek chekokiallocaten department age tugul kotomo kemwa kele kokoik yon. Lakini takwa kobure committee ak kekon final report konyokipitisan en assembly ak koimplementen the executive kou ele kokichopte en assembly. So kimoche kemwochin kityok wananchi chebo Bomet East kele kakekas rirekwok o kakekas ele komokyini kekasan en rabisiek. Kebendi kora chebo Chepalungu, ko yekakenyor chon tugul kobur committee ak keker. Sometime ko mara rabisiek chubo Bomet County komi ele kekere kele katakikoi priority ireyu, kikoi priority ireyu, lakini finally kemoche keker kele mi development en Bomet County kotesetai komie. Kikokimit biik, ko mi sekta netinye biik chebo barabarosiek ala oratinwek, chebo beek ak chebo health, ko chekokikimit ine cheyoche keker kele koityi bichu amun tinyose biik yekiyochi boisionichuton. Biik chechang ko kere ko mi shida ng'alekab ortinwek, ko nikas kolelen katakikoi budget neo ortinwek, agriculture ak beek, ako miten kora ng'alekab health kou nekakomwa ko terter en sub county. Ngunon nebo Sotik koter tuguchu kokonech, lakini tor ikere ile kotiny barabara ak kotiny beek ak kotiny sipitali ak kotiny somanet. East koter kora rirekwak. Among'u kakibe olimbo Chepalungu komotinye Chepalungu ng'alekab chaik, lakini kor kemi ireyu kokamwoe ng'alekab pandas, mwoe ng'alekab cattle dip, lakini ko terter en sub counties tugul, lakini kimoche kemwoe kityo kele kikose rirekwok. Finally ko kibure ko ki committee ak keker kele kiallocatendo ano. Kakomwa serikali kokimit ribetab kalyet en sukulisiek, ak kounoton komonyolu kobit kaimutiet agetugul nebo kaiweisiet en kwenutab stakeholders kotinygei ak chametabgei noton bo kipsomaninik. Kosubkei ak rubeiwotab President Professor Kithure Kindiki, konyolu konamgei eun stakeholders tugul en ribet noton nebo kalyet en kwenutab sukulisiek, mising ko choton kotesetai kebaorionji kambakosiek koboto ng'emetab malik ak kabetetab sobonwek. The government is very concerned with the current wave of student indiscipline in some of our senior schools. And I think from the outset, we appreciate that 99% of our senior schools are progressing on well. Government appreciates that majority, the overwhelming majority of the schools are doing okay. We have 9,500 schools, out of which 3,200 are boarding schools, and the schools that have been affected are a very tiny minority of boarding schools, mainly senior schools. We have had loss of life recently in a very unfortunate incident. After that, we've had a few other cases of tension, and in some instances, the school management boards and the principals have taken precautionary measures, which is okay because each situation should be looked at on a case-by-case basis. And eventually it is the school managers and who will has the better view of whether or not keeping those students a day longer could have security repercussions. So we want to encourage school managers to continue looking at their situation on a case-by-case basis and making the decisions that are in the best interest of the school community. The government condemns with the strongest terms possible acts of indiscipline, especially to the level that has assumed some of the students orchestrating arson that has destroyed property, and in the unfortunate instance of Utumishi Girls Academy, has led to the loss of 16 precious young girls who had no mistake and who did not deserve to be harmed by the people so close to them, their own student, their fellow students. So we will not tolerate, for whatever reason, irrespective of the grievances, any Ngekusyin kiwanjosiek kotetat keyai labatet noton nebo lo nebo Kapsawar Girls Half Marathon en Jumamos noton nenyone. Kosubkei ak organizers chebo labatanoton komwa kole tokyingei labatanoton cheng'etab talendaisiek koboto ribet noton nebo itonwekab emet. Takchinigei konyek tugul eng Jumamos nenyone sukulitab tibik nebo Kapsawar Girls nemite county nebo Elgeyo Marakwet eng labatetab lo anan the sixth edition nebo the Kapsawar Charity and Conservation Half Marathon ole kibwotyini komongei rwoik chechang eng labatanata. Agenge eng rwoik choto ko Dennis Kusimba nekamwa kole kikolabat inendet editions tugul chebo labatanato bo Kapsawar ole eng kenyit nekosirtoi kokinam nambaritab tisab eng half marathon noto. Last year nimekimbia, nimeparticipate na nimekuwa top 10 number, that's number 7. The other year I was number 6 na nimesaidika pakubwa. So kwa wakimbiaji wala ambao wako Iten ni kwamba wapate kuregister, na so far tumekuja kuregister na nimeprepare vya kutosha, niko tayari kuparticipate tena. Kosubkei ak Board of Management Chairman nebo sukulinoto Timothy Kilimo komwa kole kamanutiet neo nebo labatanata ko nebo kikimit cheng'etab talantaisiek eng kwenutab rwoik chetakotaugei. This is our sixth edition. We've been doing this charity and conservation marathon, whose theme is charity and conservation for posterity, to ensure that number one, we retain needy but very academically strong students in the school. We also help currently a number of athletes and sports students with scholarships to enable them to exploit their talent and ensure that they can monetize talent. Tindoi chamchinet labatanato bo Kapsawar Half Marathon kobun kibagengetab labatet nebo emoni ne noto ko Athletics Kenya ole kamwa Elkana Ruto nebo Athletics Kenya mornetab county nebo Elgeyo Marakwet kole kikosub local organizing committee chebo labatanato arorutik tugul chebo labatet. Tuna encourage. This is one of the races AK imesanction. ADAK itafanyika kulingana na sheria na kanuni za World Athletics, za Anti-Doping Agency of Kenya na Athletics Kenya. Kwa hivyo tuna encourage wakimbiaji wote across the country na wageni pia kutoka nchi majirani wa participate kwa hii race. Labatanata kotindoi categories cheterter cheboto 21 kilometers, 10 kilometers, 8 kilometers, 6 kilometers ak 2 kilometers. The aim of the marathon is for conservation of our environment, to assist the needy students that are in the school, and also to create awareness on the challenges and consequences of FGM in our society, having in mind that our school comes from that environment. So we've been having several girls running to the school to avoid undergoing the same. So we realized there is need for us to have such a forum, such activity, so that we can have funds to assist those learners achieve their dreams. Kong'ete county nebo Elgeyo Marakwet, logoiwekab ureriosiek chebo KAS, kainenyu ko Andrew Kimeto. Kakikoito kurset koityi meng'ik chebo county nebo Nakuru koker kole kaimuch kosirgei icheket en labatet nebo Mau Marathon netat keyai en tarikit 3 arawetab 7 ole tokyingei labatanoton keboisien en kakimitet noton nebo tetutik chebo ribetab osnetab Mau. Miten event nenyone en arawetab tisab nekibore Mau Run. Mau Run nekerwoe en kenyini kikakirwai kenyit konye en neking'eten olimbo Keringet ak kerwai up to Baringo Valley en Kuresoi North. Inoni any kotesat ra makirwoe 21, kirwoe 42 kilometers kabisa. So kimoche biik en chong'indo kobwa togotin chitugul koyob Nakuru County ak even outside Nakuru County, mising ine ko biik cheyobu Nakuru County, ako en mising ko cheyobu Kuresoi North ak Kuresoi South. Osome kobwan en chong'indo kabisa amun kakiyae igori en koreng'wong. Iyo nan asomok bikyok kobwan kerwai sikenyorun kelchin en kikakeibwech konyo gaa, keibwech konyo gaa amun yekirwai kong'etu rabisiek en gaa ak keyae keboisien en olon bo gaa. So momoche amwa ng'alek chechang, togotin chitugul koyob kebeberwek tokwek tugul chebo Nakuru. The local organizing team has visited with us and we are working together with them as Nakuru County Government to ensure that this marathon is a success. I would want to say that since inception last year, we've made great strides and the people are happy. Economically, we have boosted the economic status of our people and we look forward to making the Mau Marathon an international and world-class marathon. And I'm encouraging people to register in big numbers. We have set up registration desks, ensure that you register, and those who are planning to run to start visiting the area because it's high altitude, as it has been said, and of course it requires the runners to endure, so they need to go there early enough and start preparation. Otherwise, we are ready and up to the task to deliver this marathon once more. Thank you very much. Choton chitab Kalenjin ko logoiwekab emet ak choton chebo ureriosiek chekaimuch keitwech en ketesiet noton nebo Kass TV. Kobaten akere en nguni logoiwek cheitwech komwae kole kakisipto en boisiet anan kakomuch koyai walutik Chief of Staff ako Head of Public Service Felix Koskei en PS noton nekonomu ministry noton nebo somanet Ambassador Professor Julius Bitok nekakisipto en department nekobo somanet Basic Education ako en nguni kakimuch kisipto kwa ministry noton nebo kiprutoinik. Kakisipto en kasaratan John Lekakeny Ololtua nekomiten ministry noton nebo kiprutoinik kakimuch kisipto kwa ministry noton nebo somanet. So kabit walet en yoton yikan kowalge Professor Julius Bitok nekomi ministry nebo somanet akowalge ak Ololtua nekomi ministry nebo kiprutoinik en nguni kowendi kondochin ministry noton nebo somanet. Chitab Kalenjin kiweksen komalo ak inendet ko Willy Mutai, ofisayat neo en Tea Board of Kenya, komwae kole tos aisurut noton naat ko export levy nekokinde chaik chekioldo en emoni koba emotinwekab sang komuch kong'em en oletian sekta noton nebo kabotisiet nebo chaik anan much kokanapta en oletian sekta noton nebo kabotisietab chaik. Metwaige kiweksei en komalo.